Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkan cóoror Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óiye dé 24 tarík Disembor 2024. Toi onorar moddé asé abar házir óiyum. Beci ferecanir hotá. Ruáingga koumor matár mazé oin zoler Bangladecor rifuzi kemor mazé, Camp 1W, Block F or mazé zasé, beca beci oin zoler fara ókkol furi zargói, gór ókkol. Matár mazé oin zole fán eriya. Talfalor tole aijja 7-8 bosór. Ére zodi aró talfalor bacá ín furi gilé, añárar báiyain bóinain ónor hon obosta soler dé yían onora báfi só. Tar dusára nomboror mazé endilla arekkán hóbor. Yián to mac hañsá hañsí asé. Hóbor uri aiccé dé etodin bade. Bormát asé, ziyán Erauddi Dheng asé, éçe asé, 70 zon Ruáingga foóñiccé. Ui Mokka zade endilla Malaysia, Indonesia, Thailand zaibólla giyé dé éçe Bormár fulice asé dóri felaiyé, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, beca beci asé, 70 zon bekkúne mili. Toi ín beggín hár duara, Mogor duara. Kiyólla, Moge 1942 te cúru goijjé dé genocide planning. Duñra diya, gór fura diya, manúic mara, ibá honó de 2016 de 2017 mazé goijjé dé noó. Añára bura burittú fúni aiccí, dada dadittú, maa babottú fúni aiccí. 1942 óite dadai, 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 Mokka musolman hárahári, musolman hárahári, fattór killa hoó de yían nam diyé dé, Ruáingga koumoré hári hári óre killa banailé. Ín añárar nanaye hoiyé dé hotá. Ítara de asé Arkanor Ruhán cóoror accíl. Toi háitte háitte añárar maar hándan beggún háriyoré sirif añárar nana ezzon basi aiyé, ar beggún hári felaiyé. Te endilla yián kiyólla hoitó saidde mor báiyain, Mog hoó de báiye aijja 2024 foijjonto añáráre hoto dhoilla planning gorí, hotobar genocide goijjé de yián nuwa noó. Ebbere onora beggúne deikkó de hotá, 2012 mazé keéngorí goijjé koumoré genocide. Mondur mazé no goré. Endilla Aikkafor mazé, Aikkafor lamor mazé hondilla gorí genocide goijjé añárar koumoré. Duniyai honó dhákattú asé, ódode video dekkíl, foto dekkíl. Genocide or sobut hono banai faijjíl né? Duniyai ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court ot sobut ín loiyóre de asé, Bormar hókumotolla case gorí faijjíl né? No fare. Ín kiyólla hoijjé onora buzí faribá. Endilla 2016 de 17 mazé zibá niki añárar báiyain de Arkanor ziín asóli Ruáinggar maar fuain asé, itará de asé ar Mog bodde Borma koumor milaiyóre zibá niki añáráre genocide gorédde ibár bordac gorí nofarí zulúm. Itará de asé dole dole lodhíre niyeliyóre ek raitor mazé 30 cán gáñthire itará attack goijjíl de onora fúinno, fare de nofaré. Gorí deháil né? Toi íba gorí dehánor duara añára Ruáinggar maa boináin rifuzi boinné, ói né? Ói. Íbar duara 2016 de 2017 mazé añárar báiyain de attack goijjé de, dole de súri loi, búta dó loi, íbar duara fura duniyaiye Bormar hókumotolla ICC mazé, ICJ mazé, Argentina mazé case tuillé né? Yar age honó añára Ruáingga koumoré genocide no goré né, sirif naki 2016 de 2017 mazé goijjé de? Yar age beca beci goijjé, 78ot, 69ot, 75ot, einna einna time to time añáráre gorí gorí 2012 mazé beggúne deikkó video de foto. Baujud yó duniyai honó dhákattú case tuli no fare. Har mehermani, ze guragara fuain dine de asé, onora beggún video mazé deikkó, longi loi, dó loi, lari loi, Bormar hókumotor 30 cán gáñthire attack goijjé, e attack íba loiyóre de asé fura duniyai añára Ruáingga koumor case loiyóre Bormar hókumotore búl fani hábar de aijja sarer háttú gúrai gúrai Bormar decót de emmikká zargói de hár duara Arkan Rohingya Salvation Army Al Yakin hoi nam diyé de, ibár duara de asé aijja fura duniyai case tuli faijjé de Bormar hókumotolla. Ói né noó? 2012 mazé accíl, onoráre gúrai gúrai hoóidde, buzí faro fán. Gorí faijjé né honó case? Yá añárar Rohingyar activist no accíl? Accíl. Añára zani, siní. Gorí no fare. 2016 mazé Allah, Allar nobir torika loiyóre zettó dole odde lari loi neille, Allar hókume, Allaye nize baze de asé. Añárar Rohingya koumolla fura duniyar ICC court ziyán, ICJ court ziyán niki asé, 57-tán musolman decór bol loi, ziín lage iín loi, Gambiyar matahate dase kes tuille Bormalla, onora zano de né? Yián har meherbani, honikkar meherbani no, aziya hoijje kúliyore. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibar meherbani ódde, ibar siyasot. Aziya yián loiyore Rohingyar namó duniyar mazé fúitte, Rohingyar lá kesó fura Bormalla soler. One naki no, misá hotá hoidde no, hono naki banai banaiyore, añí nize baze lekíyore, nize baze hoidde hotá iín. Aziya e zagar mazé zibá Burmese Rohingya Organization, Rohingya no, Arkanor no, Burmese Rohingya Organization zibá niki gella hailla koumor muúntu aiyóre, 28 organizatione Rohingya koumolla hóraf naigge de Mog bagittú. Onora beggúne statementor mazé gón zingán foillé buzí faribá. Naki no mage, Mog bagittú ki hoi maigge de, Arkanor hókumot e añára Rohingya koumor hók, zendilla Mog bagir asé, Mog ókkolor asé, zendilla Bormar mazé, Arkanor mazé zetodilla koum asé, ítarar hók zendilla, endilla añárare borabor do. Duniyar kaida kanun loi, endilla endilla corot loi. En hoiyóre Mog bagire hókumot mani 28 organizatione Rohingya koumolla hórat maigge. One naki no, iín hono barai hoidde na? Toi Rohingya koumor izzot hoçé félai diyé, merir mazé sóle, goruye, mani muce lati mare de endilla gorí félaiye Rohingya koumor izzotore hone, ziín niki Rohingya koumor active person, beci ahol ola, beci de asé siyasot ola zun party asé, Yuropor mazé Kiristan ókkolor tiañ loi soledde hodún activist. Itaraye Rohingya koumor izzotore bazaror mazé nilam gorí diyé. E zagar mazé itarar baáñdor de denak boni, samca boni, zibá niki Fandiyar Ismail asé, Saudi Arobor Jiddar mazé táke bóle. Toi ítara yar age sanor tiyañlla duñraiyóre Mokka Córifottú Jidda Córifor mazé giyé hoódde eriya. Fittil dittil hoó hárikke no zai. Toi ebar íte hoitó saádde, foila sátor mazé, hoódde 2016-17 mazé zune niki Rohingya koumore de asé Arkanottú lari diyé, hók loibó buli hoói, 30 cángatir attack goijjé, yiánor duara Rohingya koum dorbedor ói giyé goi, ítarattú añára action loiyum. Íte hon mani hone hon, ítar gaa honnún, zun Yuropor lidar ókkol, activist ókkol asé hún, íte to ítarar hát boinne de na, hundú aite de hát ineriya. Toi íte hoitó saádde, zune 2016-17 mazé military 30 cángatire mari Rohingya koumore dorbodor gorí diyé, Arkanore háli gorí diyé, ítarattú action loiyum. Ítarar duara zune 30 cángatire attack goijjé, ítarar duara Rohingya koumor case ICJ mazé foila sátot foóñsi faijjé de. Tuáñra activist or duara foóñsi faijjé de no, tuáñra yá accíla, yar age accíla. Ekkán. Dusára nombor mazé tui hoitó saádde, incáallah hoóde nuwa bosórot 2025 mazé, incáallah, Ismailla tui hoódde, Fanbiyari. Incáallah nuwa bosóror mazé Arkanor mazé Mog bagiye de asé declare gorí dibo, Arkan ítarar hókumot ísette ítara elan gorí dibo nuwa bosórot. Ki hoiyós? Incáallah hoiyós. Tui ki añárar Rohingyar bútore musolman asós náki nái, yián alem ulama ókkole toré fotowa one dibo. Fusár asár loi sais. Toi ebar tui eçe aró hoódde, ziín niki tuáñrar 28 activist ókkole statement leikké, íinor mazé dómki diyóre Mog bagire no hoóto. Tui ziín niki koumore buzái do, añárar hók no dile añára mariyóre loiyum, añárar hók no dile de asé añára Bangladecóttu hátiyar kúziyum, añára de asé Arkanor zobinot zai nizor mukabela gorí fári loiyum. Engori engori hoódde ín eçe tuáñrar ziín activist 28 ye leikké buli hoó, 28 beggúne hoói fare né no fare, yián tohón hoói no fari. Te ítarar ekti giya ziín statement asé, eçe leká ín nái. Tui ziín niki kunasi bidori WhatsAppot hoódde, ín eçe nái. Eçe asé de Mog bagi dhoóñr bazi, añáráre tuáñráre añára Arkanor hókumot mainní, tuáñra de asé añárar hók do, añára hórat magidde, añárar át theng beggín mazur. Sóge nodekí, hane nofúni, thenge áñçi nofarí, añárar hók añáráre do. Eén hoi maiggó de. Ére iín no hoó, ziín niki eçé WhatsApp or kuna sibi dóriyoré koumoré buzái dór, iín eçé statement or mazé no hoó. Iín hoitó bóli koume ítararé matát loitó. Yakkán. Ar ki hoiyós tui? Hóde Arkanor mazé, Bormar mazé, fura Bormar mazé zedún koum asé, ítara de asé hóde larái gorédde, ítarar koumoré ítara de asé hóde larái gorí protection der, dabai ocúd der, hána fani der, añára Ruáingaré ekkuare hóde Arkanottú duñra baiyé. Endilla hátiyar dóijje de Revolution Party, mujahed ókkole hókumot loi larái gorí nizor koumoré protection di fare néki? Di faijjé de hoçé fura Arkanor mazé, Cam Prenor mazé, Kacim Prenor mazé, Kaya Prenor mazé, aziya ho bosór ór. Tui baade tor baf uddá no, ettollóti larái soledde. Ítarar maa boinain ziín fuain sáin asé, rasta rasta, ítarattú zaibolla honó dec nái. Ítarar félin uddá banaiyé Bormar mazé. Larái ar nogoríbolla ítara larái gorát táke, ítarar maa boinaindóre military rape ó gorát táke, marat ó táke. Rasta rasta ítarattú gór bari uddá nái. Ar ziín niki koumoré zeéngorí dómki diyoré hoilla báñgi fán goríyoré mesal ókkol dór, example ókkol dór tui. Ismail, han besós, han bes, tor ham iín no. Hanor de suwari besós, iín bes. Iínor mazé tui giyan no dis. Iín fura koumor matár mazé ehón onzole tuáñrar activist 250 duara. Torá bái ehón añáttu aijja attack gorá foredde no. Tui foóila sáñtot beci hótara hoiyós, incáallah nuwa bosóror mazé Mog bagiye declare dibo Arkanoré. Iín ki hoiyós de tui? Aijja tor nam dóri etolla hoiya foredde. Toi ebar iín koumoré ki buzáibolla sór, ki hoibolla sór? Hoór ki tuáñrar statement or mazé lekór ki? Ar fura koume buzí faijjé de no né? Ruáingar activist zuún asé, 250, iín fura koum loiyóre honó connection nái de, honó mani giyan mazé nái de, iín aijja fura koume gella haillé buzí fela faijjé. Buijjó né? Tottú endilla goríyoré uldha sida hoóire dómki diyoré buzá noforibó. Ar ziín dómki dór, Arkanoré beggúla loi féler, Cainaye théng gola diyé, Indiaye théng gola diyé, endilla Suriyar mazé veto power ola dec kuare gola diyé. Amerikaye, Raciyaye, iín buzíbolla hoó de tui nobuzós, tui mani tui taré de tui gaga buzós. No, no, endilla no taris, ó bái. Raciya veto power ola duniyaire habar dite. Iran veto tuáre veto. Endilla Turkiya, endilla Amerika, endilla arekkán honnán dec. Hotá háttú accíl. Aijja 308 zon né naki 380 zon de asé mujahede fura aijja ki nam hoó de Suriyar razattú eriyóre zaga hoijjé de yián sóke deikkós de ki no, naki no fúnos de. Ruáinga hóbor tuli fúnis na, hom se hom. Buijjó né? En no tharis. Allaye ze torika loi hoiyé, e torika loi lamile, Allaye hoiyé de ki, mujahed únoré añí hefazot goijjúm, ítara ziyán sar, ítara nosibore ziyán bodolibolla sar, yián añí bodoliyo diyum, ítara ziyán hók sar, yián añí loiyo diyum. En hoiyé de íba Allah. Allar uottú duniyair mazé honikka, ahératot duniyair mazé honó power ola nái. Buijjós na bái? Uldha sida hoiyóre koumoré dómki no dis. Action hát tulódde. Tui aijja tuáñra ore, tui ore tuáñrar statement ot hoiyé de eddulla, tui eddulla báñgi dór. Tui hoódde ki hoódde giya wa. Añára Mog bagi zodi añára ziín hoiyí no dile añára action ot zaiyum, añára Bangladecóttu hátiyar goijjum. Ín statement or mazé hoó no foitto né, tui tuáñrare tor mazé koume hanot no loito né, tuáñra activist ókkolore matát no loito né. Ar duniyai no mane hókumot, tuáñrar activist ókkole foila sátor mazé am goríyoré hórat mage Ruáingga koumolla Mog bagir hókumot buli hoiyóre, íba hondilla. Te abar hoilla buzá zar, tuáñrar activist ókkol Mog bagilla ziín guzori giyé de zomanar mazé ziín niki Twitter or mazé leikké, Facebook or mazé leikké, iín felin de buzá no zar. Felin or mazé zeilla niki gundare hoó, eçé hát tui boi, eçé hát tui boi, hotábattiri báñgi óre de asé maramari gorówa. Duniyaire dahá, bekuf ókkolore dahá. Tui yá de asé tuáñra eilla goijjó de yián añárattú sáf gorí buzá no nuaiyér né. Ziín de asé Mog bagir ulda ulda statement giya ókkol leikkíla yar age. Mog bagiye manúic marer, Ruáingga marer, gór fura der, ín ín lekkíla, ín film banailé de buzó no táiye. Kiyá? Mog bagiye Arkanoré nuwa bosóror mazé azad goríbo de yíanor mazé, declare dibo de yíanor mazé, incáallah hoór. Te añárattú hoilla buzá foribó to. Tetalla Ruáingga koumor siyasotdar ziín niki 250 asé, mor buzá mutabek, iín honódin Ruáingga koumor activist óiyo no faribó, Ruáingga koumor leader ói no faribó. Zodi fottíggua organizationor president zodi hoói fare dóti gile, hoói zani fúni zodi ítarar fúañti join óiye dóti gile, ei manúicgún añárar fúañti Ruáingga koumor leader, Ruáingga koumor honá hamolla añárar muúntu incáallah aái no faribó. Añára no loiyum ítararé, no goniyum, no maniyum. Becabeci fuain Bangladecór kemor mazé ítarattú aré high levelor mazé high quality degree ókkol hásil goijjé dé, elóm ókkol asé dé, duniyabi dini becabeci asé. Incáallah, Ruáingga koume añára maniyum dé dua, yá muúntu, úntu. Ziín niki nuwa nuwa fuain ókkol asé, gura gara fuain asé, iín loiyóre incáallah ham gorí zaiyum dé. Añára de asé ziín niki Ruáingga koum loi kélar de iín loiyóre de asé ar honó ham no goijjum, iínor honó hotá to no fúinnom ar. Muúntu, incáallah. Allaye añárar hók, añára kucíc gorír, Allaye de asé hoiyé de ki tuáñra kucíc goró, rizikolla ók, nizor hókolla ók, nizor raitolla ók, kucíc goró, nizor rizikolla, nizor nosíbore bodolibólla, Allaye hoiyé de añí gorí diyum. Añára incáallah éilla gorát táikkum né, tuáñra de asé koum loi ducmoni gorát táko na, hotodin faro soó na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Goloti óile maf gorí diyó, mor báiyain, hotá yé lamba ói giyé. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu honó sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.